for me. Work, work for me. Work that body for me. What, what? Work it, work it. Get, get, get down, get down, get, get down, get, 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 get down, get down, get, get down. Work, get, get, get down, get down, get, get. Toto, ou lé bien ? Oui, bonjour. Bonjour. Bonjour, Jean-Claude. Ou lé bien ? Hein, mé la, ou na fé zordi. Hein, mi doi aou in bouké flèr. Merci. Parske zordi, bien, mon bonpé. Mi doi aou in bouké flèr. Mé koz ou ri, konm mi gingn pa donn aou in bouké flèr, astèr. Mé sa i manz pa, sa, koi. Mé sa i manz pa parske, mé i fé zoli. Ou di ? Hein, bin, bin, lé bon, alor, ok. Merci bien. Bin, ou koné pa kosa sa va fé zordi, la ? Nou va trouvé. Va trouvé, hein ? Ma trouv poison, ma trouv pork, mé ou koné pa koman sa komann ali zordi. Ninport koman i aranz ali. Ninport koman i aranz ali. Mé bon, ouais, bin, nou va oir in instan, alor. Ouais. Bon, lé pa tousèl parske néna Abon osi lé la. Abon, koman sa va ? La mèm, ou bien ? Sa va, sa va. Koman sé Klay zordi ? Koman sa, konm dabitid, hein ? Konm dabitid. Tiens le diable. Tiens le diable. Ah, le bon Patrick osi lé la. Koman sa va, Patrick ? Oui, sa va. Lé bon, hein ? Zordi ou lé an form, la ? Oui. Kuizine zordi, la, hein ? Oui, sa kuizine, la. Zot troi souvan kuizine, la. Bin. Hein ? Lé bon, alor. Eh, Malo pa la zordi. Malo pa la. Épi apré, nou va oir kosa néna. Rogard, oui, néna in ti pé pork la, Toto, hein ? Konbien pèrsone la ? Nou lé a, banna lé la. Lékip ki fé la mizik la, banna lé a uit, mi kroi. Épi uit, nèf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, apépré 16 pèrsone. Lé bon ? Alé, bin, sa va, alor, hein ? É na shoushou. Ta oir kosa i fé avèk le shoushou. Hein ? Zordi, la kuizine, koné pa kosa sa fé. Hein ? Konm dabitid. I inproviz. É ma pran dé zèf osi, o ka ou. Mi koné pa, moin, si la bezoin. Hein ? É bon, alor, Bilal, sa ou komans prépar out zouti, alor. Mi rovien talèr. Ah, koup ali an ti morso. Ah, tro bon, tro bon. Ah ouais. Zordi, fé la kuizine an mizik, la. Avèk dé zot, mé non, hein. Sé lanbians kanal, toujour, hein. Ah. Prépar le shoushou. Oh, i gingn pa fé lémision de kuizine, la, avèk sa. Mé sa, lémision de kuizine é mizik. É mizik. Jah Rastafari. I fo koz for. Jah Rastafari. Ah, dakor. Bonsaï. Sa fé rovnir le, donn le pork. Ouais. Asézoné in ti pé. In ti pé sèl, poiv avèk siav. Hein ? Ah ouais. Bon, mi sort a koté, hein. Parske i fo la sa, hein. In ti pé de sèl dedan, tout sa osi, hein. La gitar, an fèt, sèt gitar-la, i mank in ti pé la gitar. Mé in ti pé grav dedan. Bon, in pork o shoushou alor, hein ? Pork o shoushou. Ouais. Bon, zordi, pa bezoin koz bonpé, na rienk la mizik dèrièr, hein ? Talèr la, talèr, ba, va atann in ti pé. Fé in ti soté poison. Soté poison o Jean-Béric. Eh, na kalité le grin, sa. Bien koné. Nou va talèr, kan nou va fé moin dézord. Atann, nou fé in pé lé zoignon pou le soté de poison. Ouais. Hein ? Ouais. Soté poison, sa, nou va banyé in pé dan la farine, la, non ? In ti pé, o moin. Hein, parske sinon, sa, li lé sharmé, anfin. Ouais. Li sèk bien dan marmit, hein. Ouais. Voilà. On est en cours. Hein ? Ba, ah bon ? Oui. Ah bon, ou lé ékri non déor do. Oui. Ah, osi, ou parèy bann Onika. Ouais. Ou ékri non sou do. Ba, Onika, moin sé la Monika. Ah, ou la Monika. Mé li mèt an armoni. Ah bon, sé pou sa, alor. Hein, Toto, voilà, ou di gard, ah bon. Atann, moin gard zariko rouz. Alé, ti gard si zariko lé kui. Poukoi kui, alé, bon. Atann, moin mèt dedan, gard, ah, ouh. Mé bon, alor, ok. Zariko rouz. Toto, i avans touzour laba, é le por ki fé, i rovien touzour atèr la. Hein ? É bon. Por ki rovien la. Sé la salad sou zépis. Apré, lé bon. Sé in kari por o shoushou. Hein ? Nou té koné le kok o shoushou. Mintnan, nou koné le kari por o shoushou. Ah bin, ou koné, tout viann, i sava avèk tout légim. Ah ouais. Ou mèt pomdetèr, ou mèt shoushou, ou mèt karot, ou mèt sak ou vé, hein. Ouais. Tout lé bon. Mé légim dedan, lé bon. Ah ouais. I fo touzour légim. Hein ? É bon, alor. Alé, rajout zoignon dedan. Toto, rajout zoignon. Dedan, hein ? Ah, la dézord de lay. Lay, zinzanm osi ? Lay, zinzanm, sa, hein ? Lay mélanzé èk zinzanm, hein ? É bon. Lay mélanzé èk zinzanm. La pa mèt piman dedan, la ? Ah non. Mèt pa piman zordi dedan, hein ? Non. Zordi, mèt pa piman, hein ? É bon. In ti pé ah bin, mèt poiv osi, mèt pa piman, hein ? Bon, la, néna poiv, hein, donk, lé konmsi kan mèt piman, hein ? Hein, lé konmsi kan mèt piman. La mèt piman. La mèt piman. Sèl, koman sa va ? Bien. Sa va bien. Toto pa mèt piman dedan, mé la mèt poiv. Ah, bin, voilà. Sa épisé kan mèm. Ouais. É lémision plin, non, plin de mizik zordi, hein. I antann pi rien. Oh. Voilà, tout de suite. La, nou rajout le tin dedan, èk tomat. Le tin, tomat, hein. Sa rajout safran, ya. Hein ? Sa rajout safran. Sé bon. Fo kriy for, hein. Ou la vi ? É voilà le safran. Rajout le shoushou dedan. Ou donn pa ti fim in ti kou banna. Eh, lé gro le shoushou. La koup sa an gro. Apré, li kraz pa. Kraz pa, moin. Ah, é dolo. Rajout dolo tout de suite. É la, i kouv apré sa. Sa sé zinzanm pou le soté de poison, hein. I koup a la mèl konmsa, non ? An ti bishèt. la, ou la mèt in ti pé siav dedan. Ouais. Hein, sé avèk poiv. Ouais. Apré, la, ou mèt dan la farine, la. É apré, in sos, fé revenir ali, alor. Hein ? Sinon, i kraz, li. Mé bon. É avèk lo konkonm, kosa ou fé avèk ? In salad konkonm ? Mèt dedan. Ah ouais, ouais, koi, lo soté sa, alor. Ah, dakor. Ou fine fé piman, alor. Té, gard piman la, koman lé zoli. Oh la la. Son piman lé zoli, hein ? Oté, lé gayar, vien voir sa. Vien, vien, vien voir son piman. Oté, koi, hein, ou lé la, ousito, koman i lé ? Bonsoir, Jean-Claude. Hein ? Atann, di kosa, di son piman lé zoli. Lo piman lé zoli. Vien voir. Ou la vi piman la. Bonjour. Eh, sé in afèr mèm kan ou lé an karèm, di la, ou gingn manzé. Ah oui, bin, lé indispensab. Indispensab. Parske sinon, moin, mèm avèk in ti pé de ri sèk, avèk in ti pé piman konmsa, ou gingn manzé. Asé. Oui, in ti pé lo grin. In ti pé lo grin, ouais. La, lo grin rouz, sé pa. Sé bon. Konmsa, lé bon, alor, ok, sinon, lé fad. Hein ? Lé fad. Sinon, lé fad. Bin, voilà. Sa, sé lo poison, in poison ki vien dan lé mèr froid. Dakor. Ouais. Lé pa konm la lézine, mé lé parèy ke la lézine. Dakor. Armement des Mascareignes. Alé, nou va gouté talèr. Ouais, nou va gouté talèr, hein. Mé bon, alor, ok. Ouais. Ba, ah, ousa ou fé ? Lav zouti. Ou lav zouti déza, alor ? Ouais. Ouais, lé bon. Apré, koupé koi, sé lo poison. Ouais. La, ou fé frit dan la mizik, la, hein ? Oui, bin. Pa grav, pa grav. La di, sèt semèn, sé la kuizine dan la mizik. I fo koz for. Fo mèt in pé la limièr. Ah, bin, fo mèt in pé la limièr, la di. Faut mettre ça avec délicatesse, hein. Ah, toujours. Elle est magnifique. Alors, le premier légume qu'on va mettre dedans, c'est quoi ? Concombre. Concombre. Concombre, oignon. La sauce siave. Tam tam. Tam tam. Tam tam. Tam tam. Tam tam. Tam tam. Ouais, parce que tam tam, c'est nom de moun, ça. Ah non, non, mé bon, tam tam, i abit Sint-Sizane laba. I abit toujour Sint-Sizane. Ah ouais, ouais, ouais. Oui, oui. Eh, nou gingn fé mintnan in pé la kuizine san tro dézord, parske dopi talèr, lavé, on s'entend plus, hein. On s'entend plus. Ah, du reggae, du reggae, du reggae. La, nou té in ti pé annuiyé. Hein, la, mintnan, Toto, la, li machin pa, mèm dan la mizik, li di konmsa, li fé la kuizine, li, bin, li di ke si la pli i tonm la, hein, fo bien ou manz, hein, é bin, si dan la mizik, la, hein, bin, parèy, fo bien ou manz osi. Voilà. Hein, donk, du kou, hein, t'as l'apprécié, ah bon. Ah bon, vien shanté pou nou, la. É regard la. É la, le Jean-Béric, hein. Jean-Béric Zermi. Jean-Béric Zermi est en solde aujourd'hui, hein. Ah, on a les soldes dessus sur les légumes, non ? 1 euro un sachet. Ah, 250 grammes, 250 grammes, ouais, mais i fé pa lontan. É la, in ti pé de siav dedan, Christelle, regard in ti pé de siav dedan. É on diré, avèk lé shoushou la, on diré ke sé dé frit. Sé pa shoushou. Sé pa shoushou, sa. Ah, sé pa shoushou ankor, sa, alor. Non, na tro de shoushou, sinon. Konkonm. Konkonm, ouais. Ah, fo mèt, ah non, shoushou, sé dan le por, sa, la. Sé in por pou shoushou. Hein ? Sa, hein ? Si, sé lé konkonm, sa. Konkonm. Alé, bon, la, i mèt lé poison dedan, hein. La, i rajout lé poison dedan. É apré, i mélanz lé tou. Apré, sa, la fé, bon, hein. Sa vit, sa, ouais. Ben. Sé de tout fason, la, ou fé kui le poison, ou fé kui le viann avan. É apré, ou mélanz lé légim. É apré, ou rajout, ou mélanz tout apré. Hein ? La, ou mèt pa tro d'luil dedan, hein ? Omoin, konmsa, li lé in pé zen. Hein, in pé zen. Lé zen, mé lé pa tro gra, ouais. É pi, mé nou osi, rès in pé zen. Ah oui. Anfin, in pé zen. Alé, ankor in ti pé sos d'uit dedan mintnan. Sra pa tro salé, non ? Hein ? Bon, i fé kan mèm in ti pé dolo, hein. Sé pa grav. Voilà, lé légim. Alé, sou la boutèy. Sou la boutèy. Sou la boutèy. Paré dan la boutèy, sos d'uit i mari pli vit. Konm i marsh pa ditou sé zot boutèy, pétèt k'avèk in boutèy sos d'uit, va gingn marié. Ah, ben, fodré pétèt éséyé, hein. Parske néna in pé i doi marié isi, la. Bon, ben. Ah ouais ? Ben, na lontan, hein, nou atann, hein, nou atann mèm, hein. Nou na pou atann ankor, hein. Le tar, on diré tro tar, hein. Richard lé la osi. Richard, vien voir anou. Vien voir anou, hein. Alor, Richard, nou la fé la kuizine dan la mizik zordi, la, hein. Oui. Hein ? La, la. Nou la pa gingn voir tout le défilé de la kuizine, la, hein. Mé sé pa grav. Sé pa grav. Hein, sé lé kuizine ou zénéralman lé zan i koné in ti pé koman i fé, lé pa tro konpliké. Donk, lé pa grav si Toto la pa atann anou. Hein ? Ah, ben, ou la u lésansièl, sé bon. La u lésansièl. Voilà. Donk voilà, sa sé in ti soté de poison, hein, o légim, hein, é sirtou avèk dé zanbéri de Vèrnié. Tarabé. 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 Ou sinon sa, i apèl sa osi soja, non ? Hein ? Soja. Dé pous de soja, voilà. O ka ou. Non, mé bon, la kuizine lé bon. Voilà. Dan in ti instan, la kuizine lé bon, lé fini. Ouais, prèsk fini, voilà. Bon, voilà. Lé bon. Sé bon, sa fini, sa ramas le matérièl ? Oui, na fini, na bien défoulé. Na bien défoulé, hein, la fé la kuizine avèk, an mèm tan ke zot mizik. Voilà. Hein, lé gayar, non ? Gayar. Lé gayar, lé gayar, lé gayar. É tout bon matérièl. Atann, mi vien in ti kou a lanvèr, a landroi, le machin. É sa, sé koi ? I paré ke sé la makèt d'ot kaz. Sé vré ? Sa, sé la makèt d'ot mézon. Voilà, é i paré ke la pisine lé blé, té la. La pisine, zardin. Ouais, ouais. Mon sal spor. Ben voilà, voilà. É bon, é ou retrouv donk tout sa ? La dat. La dat ? Dimansh 21, fèt Shokar. Dimansh 21, fèt Shokar. Dakor. Dimansh 28, Rondavel ? Yes I, zot tout. Dimansh 28, Rondavel, Saint-Leu. É vandredi soir, 9 out, an promièr parti Burning Spear, gro soiré reggae, la Ravine Saint-Leu, nou atann azot nonbré. Vien aprésié avèk nou, mon bann. Mèrsi zot tout. Yes I. Ok, lé bon. Donk, la mèt in fèy, in kouvèrk an vann dési. Ouais, on a fait ce qu'on avait. Voilà, on va fé avèk sak néna, hein. Non, mé i paré k'i fo pa kouvèr parske sinon sa, tout la vapèr, tout la shalèr du machin, i fé dolo. I fé dolo. Alor k'avèk in vann konmsa par dési, lé bon, i fé pa tro dolo. Le vann i absorb dolo. Le vann i absorb dolo. Bon, la fini alor. Hein ? Ah non. La prèsk fini, sa, la. Mé tèlman rapid, alor. Ouais, ouais, mé avèk ou san la mizik, la, ti fé kan mèm la kuizine, sa, hein. I rant pa dé zot, sé la mizik dèrièr, i arèt pa, i kontinié mèm, hein. La mizik, sé in dézièm vitès. La mizik a dézièm vitès. Ou antann ali ? Oui, parske na vitès lan é vitès rapid. Ah, voilà, ou vitès rapid, ou. La mizik, mé in pé lan, tout à fait. Hein, dakor, la. Bon, mèrsi bien, Patrick, hein. Bon, sa manzé talèr, na oir apré. Hein ? Na retrouv talèr. À tout à l'heure. Ou la vi, le shat i vèy marmit. On diré le shat lé antrin rogardé kèl marmit lé bon fé kui ali dedan. Ah bon ? Ben oui, on diré. Ou pétèt i sa manz dedan. Ou alor i sa manz dedan. Sa manz dedan. Atann, mi gard in ti kou, moin. Kosa ou vèy ou la ? Ah bon, hein, la parti, li. La parti, li. Bon, ben, alon manzé, alor. Alé, alon manzé. Alé, alon manzé, hein. Bon, alon sa manzé. Alon. Alé, alon manzé. Hein ? Hein, on y va ? Tu es en avance, hein ? On est en avance, hein ? Ouais, le timing, t'es bien tenu. Le timing, t'es bien, hein ? Ou la vi, hein ? Nou rèspèk bien le timing, nou, hein ? 14, 9 é 10, 15. Voilà. 9 é 10, 15 é 14. Ben voilà, voilà. Tout est prêt. Tout est prêt sur la table. Allez, on y va. Alor, zot la parti fini sèrv azot, alor ? Alor, voilà, ou la pran dé pat ? Non, on diré dé pat de la... Non, non, sé pork. Sé du, ala, pork shoushou, lo shoushou, moin pou asui. Hein. Avèk poison zanbérik. Zanbérik, non, mé zanbérik i rosanm dé pat. Bin, zanbérik zèrmé. Ouais, i rosanm dé... Ah, mé la, moin néna zanbérik avèk poison, zariko rouz. Ouais. É nou lé o moi de juiyé, lo moi proshin sé moi d'aout sa. Ouais. É moin, sé sout. Ah, sé sout. Ah, koman i koz ? Mé mi trouv, hein, kroi pa li manz in ti pé, hein. Li manz sink pla konmsa. Sink. Bin non, mé sa sé lo promié. Sa lo promié. É lo dernié, nora zamé. Lo promié, nora zamé. Nora zamé. Bon, OK, alor, nou artrouv talèr. Eh, ou vé dir in afèr, non ? Non, mé lé bon, bin, lé bon, la, talèr. Alé, talèr. Lé bon. Non, mé lé bon, tout de suit. Ah bon ? Mé bon, bin. Sa ou vé mi di ? Bin, nou la fini, nou, sa va, nou kaz. Bin, si nou la fini. Non, mé lès amoin manzé, apré nou sava. Atann, nou manz avan, apré nou sava. Apré nou sava ? Apré nou sava. Lé bon, alor, hein. É mi di tout demoun ki rogard anou fé sa, soyé pa zalou par rapor anou. Ouais. Nou fé sa pou zot. Pou zot ? Zot la pa antandi dan zéléksion, tout demoun la di tout zafèr sa fé pou zot. Ah, dakor, alor. Donk sé pou sa nou remèrsi ankor in foi tout sak la vot pou nou. Bin, lé bon. Mèm si moin la pa prézanté. Lé bon, alé, nou artrouv alor. Nou artrouv. Alé, à bientôt. Alé.